أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа саг веана хаттар дина-кх: «ХӀай Делан элча, хьаьнца дика хила веза ша, хьаьнца дика хила ша?» — аьлла. Делан элчано аьлла-кх: «Хьайн ненаца дика хилалахь, хьайн нана ларалахь». «Сайн ненаца дика а хилла, сайн нана леринчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьаьнца дика хила веза ша?» «Хьо хиллачул шалогӀа а дукхагӀа оцу хьайн нанца дика хилалахь, шалогӀа а хьайн нана ларалахь». ШалогӀа шен нана леринчул тӀаьхьа кхоалгӀа хеттина-кх цо: «КхоалгӀа хьаьнца дика хила веза ша?» Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «КхоалгӀа хьайн нана ларалахь, хьайн ненаца дика хилалахь». Кхузза дукхагӀа дика хилча, кхузза шен нана леринчул тӀаьхьа, диалгӀа хьаьнца дика хила веза ша, мила лара веза ша аьлча, цул тӀаьхьа хьайн да ларалахь, аьлла Делан элчано. Кхузза езогӀа лерина нана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана, Къуръан тӀехь кхо аят ду, Дала цхьана аятехь баха: «بسم الله الرحمن الرحيم. أن اشكر لي ولوالديك». Шена хам белахь, оцу хьайн ден а, ненан а хам белахь. АллахӀ Дала шена мел чӀогӀа хам барах, шена чӀогӀа да а, наха, шен лайш шукур дарах, оцу ден а, нанна шукур деш дацахь, оцу ден-ненан хам беш дацахь, оцу деца а, ненаца а и шен лай дика вацахь, шена мел деш долу цо Ӏибадат, шена мел деш долу цо хам, шукур Дала къобалдийр долуш дац оцу аятехь. Цхьа саг веана пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла, шен нана вон ю шен аьлла. Вон гӀиллакх долуш ю иза аьлла. Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стаге: «Боккъала а, исс баттахь хьо шен кийрахь лелош хенахь цо, хьо ларош хенахь цо, ма яцара хьуна и вон». Оцу стага элира: «ХӀинца ю шен нана, вон ю шен иза». Боккъала а, хьо дуьнен чу ваьккхинчул тӀаьхьа, и хало лайначул тӀаьхьа, шина шарахь хьо ваккхош, хьо лелош хенахь ма яцара и нана хьуна вон. Оцу къонахчо элира: «ХӀинца шен нана вон гӀиллакх долуш ю шен». Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо дуьнен чу а ваьккхина, хьо вакхош, хьо кхиавеш, буьйсанна йижар гӀаттар доцуш, наб йоцуш, дийнахь гӀийла йолуш, хьога йолуш и лелаш хенахь ма яцара хьуна и вон». Оцу къонахчо элира Делан элчанега: «Ша цо дина долу диканна дуьхьал бекхам бина ваьлла ша», — аьлла. Делан элчано хаттар даха цуьнга: «ХӀун дина оцу хьайн нанна бекхам беш? Оцу нанна хьуна дина долу диканна дуьхьал кхачавеш хӀун дина ахь?» Оцу къонахчо элира: «Ша хьаьжин цӀа йигна иза», — аьлла. «Шен гехь лелийна ша», — аьлла. Оцу хьаьжин цӀа воьдуш, вогӀуш халонаш ю. Тахана кема а ду, машен а ю. ТӀаккха а тахана а хьаьжин цӀа ваана веанчу хенахь вочуш валлай, гӀеллай, къахьегаш волу стагана къахьега меттиг ю иза. Цу хенахь кема а ца хилла, машенаш а ца хилла, тӀаккха къахьегар алсам хилла. Ша и шен букъа тӀехь, и шен нана эцна хьаьжин цӀа вахана хьаж дайтина ша аьллачул тӀаьхьа, Делан элчано аьлла-кх: «Ахь дина долу хьаж, ахь бина болу болх, хьо хьайн ненан кийрахь волуш хенахь, хьо бахьана долуш оцу нанна цкъа тоьхна долу лазар дуьхьал бекхам бина ваьлла вац хьуна», — аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къонахчуьнга. Хьусайн кӀант Ӏела хилла, оцу Ӏело аьлла-кх шен накъосташка: «Ша шен ненаца Ӏахайна цкъа а цкъа хӀума йиъна вац ша», — аьлла. Иза аьллачул тӀаьхьа хоттучо хаьттина-кх: «ХӀунда ца йиъна оцу хьайн ненаца Ӏахайна хӀума цхьанна? Боккъала а, дикачу нехан кӀант ма ву хьо, дикачу ден кӀант ма ву хьо, нахах гӀолехь верг ма ву хьо. Оцу хьайн нанна хьо вина кхиъна, оцу хьайн нанна хьо цуьнца Ӏахайна ахь хӀума йиъча, хазахетар кхерара хьо?» Оцу Ӏелас элира боху, Дела реза хила цунна: «Ца Ӏийна шуна ша цунна хазахетар кхераш-м. Боккъала цунна царна хӀума юучу цхьаьна Ӏахиъначул тӀаьхьа, цунна бӀаьрга тӀехӀоьттина долу хӀуманна шен куьг хьалха тӀедахар кхераш, цкъа а цкъа цунна хӀума йиъна вац ша», — аьлла цунна. Шен ненан куьйган бат яьккхина хилла волу сага оцу хьаьжин цӀийнан бат яьккхинчух тера ву шуна иза аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь хьахийна-кх, шен нанна хьурмат деш, и шен нана дукха езаш, оцу шен ненан шина бӀаьрга юкъе бат яьккхина хилла волуш волу саг, оцу жоьжахатин цӀий оцу сагах, оцу лайнах хьа ца хьакха хилча, цунна юкъахь пардо хилла лаьттар ду шуна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «Дела реза хилар да-нана реза хиларехь ду шуна, Дела оьгӀазвахар и да-нана оьгӀаздахарехь ду шуна». АллахӀ Дала оцу ненан хьурмат динчарах, и нена реза, нана реза а хила вайна, и Дела реза хиллачарах дойла вай. АллахӀ Дала и нана оьгӀаз а яхана, и Дела оьгӀазваханчу хиларх Дала лардойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.